O sine moj, ma otkud takve misli u tvojoj glavi? Oče, mlad sam i dobra zdravlja, a ovdje sve tako dosadno. Stalo jedno te isto. Radi, od zore do sumraka. Želim otići, vidjeti kako izgleda svijet. Želim putovati. Oče, pa nije svijet samo ovo što mi imamo. Svijet je puno više i veće. Želim sve to. A šta bi ti u tom svijetu radio? Pa ko govori o radu, oče? Idem uživati. Hoću zgraditi i isprobati sve što mi taj svijet nudi. Evo i majku si rasplakao tim svojim bogohulnim riječima. Sinko moj, to nisu dobra razmišljanja. A da tebi nije možda žao što mi moraš dati moj dio? Meni je žao tvoga srca koje će se raspasti u komadiće i tvoje duše koju ćeš bolno razapeti kada iskusiš svijet. Zapamti jedno, sine, materijalno dođe i prođe, ali svoje savjesti ne možeš pobjeći. Ja sam odlučio. Odlazim. I daj mi moj dio. Dobro, sine. Evo ti tvoj dio. Tu je popis svega što ti pripada. Ostalo je tvoga brata Natanijela. Sine, ovako nije trebalo biti. Ali kad baš tako želiš, pođi u miru. Brate, da se pozdravimo. Daj, brate, pa još jednom promisli. Nemoj me odgovarati, jedva čekam otići. A dobro kad se odlučio, sretno ti bilo. Sine mi. Ajde, nemoj plakati, bit će sve vrijeme. Ja vas pozdravim. Bog. Prazna. Ej, ti, daj još jednu bocu vina. Prazna. Jel imaš ti čime platiti? Vidiš, prazna boca, prazna ti kesa s novcem. A ti misliš piti besplatno, protuho jedna, pa tako svaki dan. To više ne ide, ne. Ne može to tako više. Momci, izbacite mi tamo napolje. Ma obećavam, Vodu se! platit ću, obećavam. Napolje, a svakako. Pa pustite me vi! A ovaj bi rasuo i kraljevstvo. A kako ne bi očevid? Ha, bijeda! Bjednik, da li bjednik? Ovo je doista čudna godina. Žito popljesnilo, vino se ukiselo, sovo oputarilo. Voćke se osušile, glad velika nastala, a bolesti napali na narod. O, šta nas još čeka ovih godina? No, pogledajte čudnog li svata. Ovako što se ne viđa svaki dan. Ej ti!
Ja? Da ti. Dođi ovamo da te nešto pitam. Otkuda si ti? Sin sam Jošin, iz Judeje. A tako. Pa izdaleka si došao. Čuj, imam za tebe jedan predlog. Imam na selu veliko imanje i na njegu svakojako glada. Znaš, obolio mi je sluga koji čuva svinju. Ja znam da je to poniženje za jednog Židova i da su vama svinje nečiste životinje. No, ne činiš mi se baš kao neko ko može birati. Onda, šta si odlučio? Dobro, pristajem. Odlično, ali nemoj slučajno svinjama da uzimaš rogača i ako koja oslabi ili nestane. Tebi ću od plaće uzeti. Sve sam razumio. Dobro, hajde mu pokazat ću. Na, veliki najamnici oca moga imaju kruha na pretek, a ja ovdje umirem od gladi. Ustaću, poći ocu svome i reći mu: Oče, sagriješih protiv neba i pred tobom, nisam više dostojan zvati se sinom tvojim. Primi me kao jednoga od svojih najamnika. Tako ću učiniti. Odo! Jadno moje dijete. O Jahve, budi mu milosti. Ne uzmi mu za zlo. Mladost je ponekad nerazborita i često uništi čovjeka. Ženo, nije li ono naš sin? O Gospode, to je naš sin, to je naš Benjamin. Sine, vraće moj. Sine moj, sine moj. Oče, sagriješih protiv neba i pred tobom, nisam više dostojan zvati se sinom tvojim. Primi me kao jednog od svojih najamnika. Ustani se. Sluge, amo. Evo gospodar, što se dogodilo? Gospodar se... Haljinu najljepšu donesite i obucite ga. Prsten mu na ruku stavite i obuću na noge. Telo ugojno dovedite, zakojite, da se pogostimo i proveselimo, jer sin mi ovaj bijaše mrtav i oživ je. Izgubljen bijaše i nađe se. Pođimo u dom.
Što se to događa? Kako je to veselje? Došao tvoj brat, pa tvoj otac zakla obojeno tele što sina zdravo dočeka. A tako dakle, pa za se propalicu i vjernika tako dočekuje. Krasnog li sina, otac je sigurno poludio. Natanijele, sine, brat se tvoj vratio. Dođi u dom, veliko je veselje. Oče, toliko ti godina služim i nikad ne prestupim tvoju zapovi. Pa nikad mi ni jadeta nisi dao da se s prijateljima proveseli. A kad dođe ovaj tvoj sin, koji s bludnicom prođe tvoje imanje, ti mu zakla ubojeno tele. Sinko, ti si uvijek sa mnom i sve moje, tvoje je. Ovaj brat tvoj, trebamo se veseliti i radovati. Vratio se, mrtav bjaše i oživje. Izgubljen bjaše i nađe se. Ma pusti me, oče, nije to u redu. Evo tvoga raskajanog sina. Evo radosti, očeve. Evo obraćenog grešnika.